When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. שלום על זה אויף תשעה באב, מ'קען נאך גריסן היינט, און טרינקען א קאווע. פאר מ'גייט ווייטער אין פרשת דברים מצות המלך, דער אייבערשטער זאל זוכה זיין צו אלע ישועות מ'גייט אריבער וואס מ'גייט אריבער. שוין ארומגערעדט באריכות די אלע ענינים פון צום העשירי אז אפילו אין צייטן וואס נאך צום אלא שמחה וששון נתגלה געווארן דרך בעל שם איז נתגלה געווארן די שמחה וששון אין די מועד פון די זמנים, אפילו פון די הלכה קען מען נאכנישט אוועקגיין, אבער מ'איז מתגלה ס'איז די ענין פון חדוה תקיעא בלבאי מסטרא דא, אפילו ווען ס'איז נאך בכיה תקיעא בלבאי מסטרא דא איז דא וואס צו וויינען, נתגלה געווארן חיובי ווי תלמידי בעל שם זעהן דווקא אין די זמנים. נאך פארשידענע זאכן וואס כ'וויל אויסשמועסן פאר מ'גייט ווייטער. שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם אז אז קריאת שמע וואס מ'זאגט יעצט אין די פרשות קריאת שמע שמע והיה אם שמוע אז ווי רש"י זאגט פשט איז איז עס נאר דברי מוסר ותוכחה נישט קיין פראבלעם אבער טאמער ס'איז נייע מצוות נייע מצוות איז דאך נישטא אין משנה תורה און מוז דאך זיין בהכרח אז ס'איז שוין געגעבן פריער אויפן בארג סיני, דאס מיינט אין די תקופה וואס די משכן די משכן איז געווען אויפן בארג סיני, דאס מיינט פאר פערציג יאר צוריק, נישט יעצט. איז לכאורה קריאת שמע קען זיך אפלערנען פאר דברי מוסר ותוכחה. אבער אויב מען זאגט א קריאת שמע דאורייתא איז דאך א מצוה. אפילו מען זאגט א קריאת שמע נאר מדרבנן ווייל ההוא בדברי תורה כתיב, צו מען זאגט עס נאר אויף די צווייטע, צו מען זאגט עס נאר אויף די צווייטע פרשה צו אויך אויף די ערשטע פרשה, על כל פנים, אבער די תפילין איז דאך זיכער א מצוה, און אז די תפילין איז דאך זיכער א מצוה פון תרי"ג מצוות, ממילא מוז זיין בהכרח אז די גאנצע קריאת שמע איז נישט נאר דברי מוסר ותוכחה, עס איז א מצוה, ווייל אפילו ההוא בדברי תורה כתיב איז דאס א מצוה, און מכל שכן אז ס'איז דא תפילין און מזוזה, איז ממילא איז דאס זיכער אז די מצוה איז נישט געגעבן געווארן יעצט, דא איז עס נאר חזרות, אז עס איז שוין געגעבן געווארן פאר פערציג יאר צוריק. לאמיר זאגן אויף א צירוף פון וידבר ה' אל משה לאמור, נאר ס'שטייט נישט, נישט אלעס שטייט. אדער איז עס פון לכתחילה געגעבן געווארן בבחינת זה הדבר בדרך שכינה מדברת שכינה מדברת מתוך גרונו. אקעי, מ'האט אנגעקומען צו נאך פארשידענע זאכן וואס איך וויל דערווייל אריינגיין ווייטער אין מצוות המלך איז היינט די מצוה להעיד בבית דין, מצוה קכ"ב. דער אייבערשטער האט געהייסן מעיד זיין ביי בית דין, איינער ווייסט עדות אויפן חבר און ער בעט אים זאגן עדות דארף ער קומען זאגן עדות, אזוי שטייט ויעיד ההוא הידום לא יקדים את עוונו, טאמער קומט ער נישט זאגן עדות, וועט ער האבן א עבירה אויף דעם אז ער ווייסט עדות און ער קומט נישט זאגן. איש כשר להעיד ולא אשה, א פרוי קען נישט זאגן עדות, ווייל פסולין לעדות, אונז האבן נישט קיין השגה, בזכות נשים צדקניות איז אלעס בסדר, אבער א פרוי איז נשים דעתן קלות, מיט די גאנצע פרומקייט וואס זיי האבן, לכאורה אסאך פרומער פון די מענער, עקסטרעם, בסוד הגבורה, בסוד הצמצום, אבער ווען ס'וועט קומען א אמת'ע נסיון, איז ווייסן די חז"ל גייען אריין אין תורת הנפש, איז דארט וועלן זיי האבן וועלן זיי האבן א בעיה. און מכל שכן פרייע מענטשן, וואס אפילו ער קען זיין א אינטעליגענט, און אפגערעדט א גוי וואס אפילו אז ער איז א ירא שמים דאס הייסט ער היט שבע מצוות איז אוודאי א בית נסיון, און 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 אפילו א איד, און מכל שכן א איד וואס א איד היט נישט קיין שבע מצוות הייסט עס דאך רק אין יראת אלוקים והרגוני, איז אוודאי זאל ער נישט נעמען לעדות אפילו ער קען הייסן אינטעליגענט, אבער בעת נסיון קען מען נישט וויסן. כי אם במקומות ידועים מקבלין עדות אשה, במקום שאין נשים מצויים, שוין גערעדט נעכטן וכי תעלה על דעתך נשים, ס'איז א פשוטע זאך אז גדולי ישראל קענען נישט זיין קיין נשים, און אפילו נישט סתם צו זאגן צו זאגן עדות קען אויך נישט זיין א אישה. און דאס וואס מ'טרעפט אמאל אמאל גדולי ישראל וואס מ'טרעפט זי געווען זי געווען די שופט זי געווען די גדול בישראל דבורה הנביאה דאס איז א אנדערע זאך. על כל פנים עדות כגון בעזרת נשים וכיוצא בזה איז דא אמאל אז מ'איז מקבל עדות נשים. אינו חייב להעיד אלא בפני בית דין, ווי זאגט מען אז מ'איז מחויב צו זאגן עדות נאר בפני בית דין, און אויף א אופן אז די בעל דין איז אים תובע, אדער די בית דין אליין רופט אים. און בדיני ממונות איז איז עד אחד מצוה להעיד בדיני ממונות, שמביא לידי שבועה או פוטר משבועה. ובמקום שאינו מועיל עדותו, עבירה לעד אחד. דארט אויף א אופן איז געזאגט געווארן דארט ווי די עדות העלפט. אבער אויף אן אופן אז א עד אחד העלפט נישט, איז נישט נאר מ'דארף נישט זאגן עדות, ס'איז א עבירה צו זאגן עדות, אזוי ווי די מעשה פון טוביה חטא וזיגוד מנגיד. איז זאגט ער אזוי, גייט ער זאגן וועלכע מענטשן זענען פטור פון זאגן עדות, אבער על כל פנים משורש המצוה וואס שטייט אין פסוק על פי שניים עדים יקום דבר, בדרך כלל דארף זיין צוויי עדים, און מלך במשפט יעמיד ארץ, די ענין פון דינים אפילו ביי גוים, מכל שכן ביי אידן איז זייער חשוב אז ס'מוז זיין משפט, און טאמער דער מענטש ווייסט עדות און די כובש עדותו הרי נטפל עושה עבירה, אפילו ס'איז שב ואל תעשה ער טוט נישט גארנישט, אבער למעשה איז ער נטפל עובר עבירה, ער ווייסט ס'איז דא השחתה און ער קען עס ראטעווען מיט דעם וואס ער זאגן עדות, און ער און ער העלפט נישט און מיט א שטיקל הודאה ער מאכט זיך נישט וויסנדיג, מכלומרשט מישט ער זיך נישט אין מחלוקת און ער דרייט זיך ארויס, למעשה העלפט ער ארויס די עובר עבירה, ונעשה חבר לאיש משחית, און דורך דעם וועט דער מלווה דערלייגן די געלט דורך אים צו אנדערע זאך הכל לפי ענין העדות. און און דאס הייסט אז ער כופר אין די השגחה, ווייל דער אייבערשטער איז דאך עין רואה ואוזן שומעת ויודע הכל, און דער וואס איז כובש עדותו איז אינו מאמין בהשגחתו, דערפאר שטייט והוא העד, ווער איז והוא? והוא דאס איז דער אייבערשטער, אני השם הוא שמי, ממילא ער וואס ער קען ראטעווען ס'איז א ענין פון התעמד על דם רעך, צו אפילו ס'איז געלט זאכן נישט משנה, ער קען ראטעווען די השחתה, א מענטש וואס ער קען טון קעגן השחתה איז ער מחויב צו טון, און אז ער קען טון און ער טוט נישט איז ער א חלק פון די השחתה. יעצט ברענגט ער אזעלכע מענטשן וואס זיי זענען יא פטור פון זאגן עדות, א חכם גדול, און די בית דין זענען נישט אויף זיין דרגה, איז בדיני ממונות איז ער נישט מחויב צו גיין אין א בית דין וואס זיי זענען קלענער פון אים צו זאגן עדות, ווייל די עשה פון כבוד התורה איז דוחה די עשה פון זאגן עדות. אבער דאס איז בדיני ממונות, אבער בדיני נפשות וואס איז זייער הארב, אדער זאגט ער לאפרושי מאיסורא, דארט איז ער חייב, ווייל אין חכמה ואין תבונה נגד השם. אדער א כהן גדול איז אלעמאל גרעסער, ווער איז גרעסער פון אים א מלך, איז ער נישט מחויב צו זאגן עדות נאר פאר א מלך. מלכי ישראל זאגן נישט קיין עדות אויף אנדערע און אנדערע זאגן נישט עדות אויף זיי. מלכי בית דוד זאגן יא עדות אויף זיי. איינער וואס ס'שרייבט די עדות איז גארנישט ווייל מפיהם ולא מפי כתבם מ'דארף עס ארויסזאגן מיטן מויל. און דער רבינו תם לערנט. אז אז דאס איז א חידוש פון רבינו תם אז טאמער קען ער רעדן איז הייסט ראוי לבילה איז כשר אפילו ווען ער שרייבט. אבער איינער וואס קען נישט רעדן, איינער וואס קען נישט רעדן און ער שרייבט, לדברי הכל פסול. באלד וועט מען זעהן א אינטערעסאנטע ענין פון ר' נחמן, וואס ר' נחמן זאגט לכאורה אז מדבר שקר תרחק איז דווקא בדיבור און נישט בכתב. האבן שוין מענטשן געפרעגט ווי קען טאקע זיין? ס'איז זיכער על פי סברא דאורייתא, ס'איז זיכער, ס'איז מצות שכליות, איז זיכער אז ס'איז די זעלבע עבירה בכתב ווי בעל פה. אבער איך וועל געבן א דוגמא למשל פון עפעס א באוויסטע רב, כ'וועל נישט זאגן קיין נאמען, וואס ער געבט אסאך ווי הייסט עס המלצות, און ער האט נישט קיין צייט, ער איז באמת א רב וואס געבט זיך איבער פאר מענטשן 24 שעה, איך וויל נישט זאגן די נאמען, האט ער עפעס א חשוב'ער איד וואס ער פארלאזט זיך אויף אים, ער רעדט מיט אים, ער רעדט מיט אים אויפן טעלעפאן און ער הייסט אים מאכן זיין חתימה. דאס איז די פשט וואס מדבר שקר תרחק, ס'איז כאילו א מענטש מאכט נאך יענעמ'ס חתימה, אבער פארשטייט זיך ס'איז בתיאום. אויף דעם אופן מיינט עס הייסט נישט מדבר שקר תרחק. אבער אוודאי ווען ס'איז נישט בתיאום און ס'איז א ענין פון פאלשע זאכן איז אוודאי אז ס'איז די זעלבע זאך בכתב פונקט ווי בדיבור. א רשע קען נישט זאגן קיין עדות, און א רשע מיינט לכאורה יעדע מענטש וואס איז אפיציעל אין א געוויסע מצוה, נישט משנה וואס א מצוה דאס איז, וואס די מצוה רעדט נישט צו אים און אפיציעל אן קיין שום פראבלעם די מצוה האט מיט אים נישט צו טון, דאס הייסט א רשע. א מענטש וואס ווערט נכשל איז א אנדערע זאך, א מענטש וואס איז ס'איז א אידאלאגיע, אפילו ס'איז נאר איין מצוה, איז לגבי דעם זיכער געזאגט געווארן מומר לדבר אחד, מומר לדבר אחד הוי כמומר בכל התורה כולה. אדער פראסטע מענטשן וואס האבן נישט קיין אינטעליגענטישקייט, זיי האבן נישט קיין כבוד עצמי, זענען פסולים נישט מדאורייתא, זענען פסולים מדבריהם. למשל, האוכל בשוק לפני הכל. אמאליגע צייטן איז געווען זייער פראסט, אמאל ווען ס'איז נאך געווען דרך ארץ, דרך ארץ ווי מיר שמועסן, נימוס איז נאך געווען אפילו ביי די גוים, איז געווען זייער אז דאס איז א מענטש מיט אביסל כבוד עצמי, א מענטש וואס איז זיך אביסל מכבד, האט נישט געגעסן אינמיטן גאס. און ממילא א מענטש עסט אינמיטן גאס איז ער דומה איז ער דומה לכלב, און א מענטש א מענטש וואס האט נישט קיין כבוד עצמי האט נישט קיין פראבלעם צו זאגן ליגנט אויך נישט און זאגן א פאלשע עדות, מילא איז ער פסול לעדות אפילו דאס שטייט נישט ארויס אין תורה, אבער ס'איז א ענין פון דרך ארץ וואס איז געווען מקובל אפילו ביי די גוים, איז א מענטש וואס האט נישט די מינימום נימוס ער פסול לעדות. און מ'האט שוין גערעדט, מ'קען נישט וויסן די זאכן, די הלכות דרך ארץ, די זאכן טוישן זיך. זאכן וואס היינט אין די וועלט, קען זיין אז ס'קומט פון ירידת הדורות, אבער למעשה היינט אין די וועלט דרך ארץ קומט נישט דווקא פון אידן, ס'קומט פון די גוים, נאר מיר זענען מכיר אין דעם. ווייל דרך ארץ קדמה לתורה, אפילו ס'איז זאכן וואס ס'שטייט נישט ארויס, ס'איז נישט די עכטע ענינים פון מידות טובות וואס ס'שטייט יא ארויס. ואהבת לרעך כמוך וכו' וכו' די אלע ענינים פון מידות טובות שטייט. דאס איז די ענינים פון נימוס, וואס איז זאכן וואס האט לכאורה מיט די וועלט. ס'האט אפשר אפילו מיט די גוים, און קען דאך א מענטש זאגן לכאורה, וואס האט עס מיט מיר? וואס האב איך איינגעלייגט מיט די וועלט? אויף דעם זאגן די חזל, ניין, דרך ארץ קדמה לתורה. אבער אין די זאכן וויבאלד ס'קומט נישט פון אונז, ס'קומט פון די וועלט, און ס'האט זיך געטוישט אין די וועלט, איז דא זאכן וואס ס'קען זיין אז היינט איז נישט די זעלבע הלכה. איז למשל אז דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות און מ'וועט ממשיך זיין שפעטער.